Hola, soy el Dr. Ricardo Hernández y hoy te voy a hablar acerca del manejo del tratamiento para el bruxismo, como la guarda anatológica, el Botox y el láser terapéutico. Hay que determinar por qué es el bruxismo. Actualmente, el bruxismo se puede dar por estrés, por una mala función, por una mala mordida. Hay que determinarlo esto en tu cita de valoración. En primer lugar, tenemos el tratamiento de guarda. La guarda te va a ayudar a relajar la musculatura y a estabilizarla, provocando con esto una estabilidad a nivel articular. El Botox o la toxina botulínica te va a ayudar a relajar toda la musculatura de la cual se encarga la masticación, provocando con esto que lo puedas complementar con el tema de la guarda y el tratamiento puede reducirse en tiempo. Como última opción tenemos, y más tecnológica actualmente, tenemos el láser. El láser es un láser terapéutico en el cual te va a ayudar a relajar toda la musculatura, te va a regenerar o a ayudar a reparar ciertos ligamentos o músculos que ya estén dañados por el tema del bruxismo. Bueno, ya conoces los tratamientos que manejamos en el consultorio para el tratamiento del bruxismo. Te invito a agendar una cita, síguenos en nuestras redes sociales y no olvides sonreír.